n'avez pas mon poème? Non. On va maintenant écouter Charles Benquin, s'il veut bien. Oui. Oui. Qui sera traduit par Carlos Carreras. Quand j'étais petit, numéro 1. Quand j'étais petit, j'aimais les gens. J'aimais leur contact. J'aimais les nouveaux gens, ceux qu'on croisait dans le sud pendant les vacances. J'aimais leur sourire, leur accent, leurs paroles. Je comprenais rien, mais je les sentais. Ils avaient tous une odeur inconnue, les femmes d'un certain âge avec leur parfum. Même à leurs pantalons, je sentais tout ce parfum qui s'étalait. Je croisais ces êtres et c'était la nouveauté des gens. Les gens venaient à la maison, je découvrais de nouvelles tantes, des cousines éloignées, des amis de mes frères. Il y avait des tas d'amis et tout le monde avait le sourire, tout le monde chantait, racontait des blagues, faisait des sketchs. On ne s'ennuyait jamais où qu'on puisse aller. On dansait, on se déguisait en femme avec les oncles et on dansait. Tonton Gérard nous pelottait les seins et on rigolait. Tonton Aimé et tonton Jean dansaient et on chantait et on rigolait. On voyait des gens tout près des baraques à frites, des joueurs de boules avec leurs femmes tout sourire et les dents qui dépassent. Des gens tout le temps dehors, au pas de leur porte, sur des vélos ou à pied, des grosses mobylettes bleues et les farces continuelles. Tout le monde parlait et rigolait, tout le monde était content d'être à la fête. C'était la fête continuelle des gens quand j'étais petit, tous les gens de n'importe quel endroit, les femmes et leurs jupes droites, les hommes en pantalon tergal, les femmes qui tiennent des enfants, les hommes qui sautent au-dessus des plaques, au-dessus des vagues ou des plaques, tout prêtait à rire. Mes frères étaient aussi les braves gens qui riaient. Tout le monde regardait les photographes amateurs, les gens sortaient des grottes, mettaient des chapeaux mexicains, tout le monde portait des chaînettes et des colliers à barbe, tout le monde a une belle montre, une belle chemise d'été. L'été, les gens se promènent doucement, ils campent, ils n'ont pas d'histoire, ils font des barbecues, ils vont se baigner dans le fleuve où ils se font jeter de l'eau par surprise. Comme mon cousin qui pousse un cri, il a peur de l'eau, il est allergique, alors mon frère et mon beau-frère le jettent dans le fleuve. On ne sait pas qu'il n'aime pas l'eau, alors il est surpris, mais tout le monde finit par rigoler et se baigner. Les gens se promènent, ils sont tranquilles, les gens font des collections de bêtes. Mon frère attrape une menthe religieuse, il y a aussi des papillons, la nature est partout, la lavande embaume tout le paysage, la quatrelle peine un peu dans les côtes, les villages sont tous accueillants, les courses à sac, les pommes de pin, les enfants se roulent partout où ils peuvent, on joue au sable, on trouve des bouts de squelettes, il y a des animaux partout, des moutons, des chevaux, des pâtures partout, les chemins pavés partout, la pluie est partout aussi, et puis le beau temps, les temps se bousculent, les gens meurent, les oncles et les tantes, tout le monde est mort ou à l'hôpital, la maladie, les lotissements, le bruit des tondeuses, les arbres coupés, la vie chère, tous unis contre la vie, toute notre vie, nous passons notre vie, toute une vie à jouir. Nous gagnons à ne pas être connus. Quand j'étais petit, numéro 2. Quand j'étais petit, le tour des gens sentait bon et j'allais d'un tour à l'autre. Je tournais autour et tous les tours sentaient bon. Les gens tous sourire à des terrasses avec les verres pour l'apéro et les tucs. Ils riaient toujours de bon cœur, il y avait toujours la bonne farce en préparation. Une petite blague de tonton Gérard ou tonton Aimé en préparation. Une petite farce pas méchante pour
un sou et une chanson de marraine, un petit air de tante Fernande et un sketch de tante Francine et tonton Henri et Eugène qui rigolent en fumant du gris ou du bleu et les cousins dans l'armée et leurs poils au torse et les femmes en maillot de bain et les tantes Marthe qui fait marcher tonton Paul et mémé qui parle aux poules en jetant des graines ou les neveux qui jouent avec des balles crevées et les frères qui s'allongent en souriant dans les transats. Quand j'étais petit, numéro 3. Les cousins, je m'en souviens bien. Les cousins qui parlent de rien ou d'un petit peu tout. Les cousins qui parlent doucement. Les cousins parlent très gentiment et d'un petit peu tout. Du travail et puis du beau temps, et les frères qui les écoutent avec bonhomie, et tout le monde marche paisiblement dans les allées, les chemins, et se fait prendre en photo le dimanche au retour de la messe, où mon frère m'a fait rigoler en faisant des grimaces. Et lorsque le curé chante, allez dans la paix du Christ, nous rendons grâce à Dieu, c'est à nouveau la liberté. Je vais monter la rue Neuve, ma sœur et mon beau-frère seront à l'apéro, et le cousin s'allongera sous la petite table du salon et se prendra une baffe. Quand j'étais petit, numéro 4. Quand j'étais petit, il y avait plein de bonnes odeurs, des odeurs de manger et des odeurs qui venaient du vent, des odeurs des gens et des plantes. Il y avait plein d'odeurs de pluie. Tout avait une bonne odeur quand on ouvrait la porte pour accueillir les oncles et les tantes qui venaient conduits par les cousins. C'était la fête. Je prenais mon mini-vélo, je faisais visiter les marais du village et on rentrait pour prendre l'apéro. Et la nuit tombante, mes copains, les copains de mes frères chantaient des chansons du scout du style « Mes oreilles tombent-elles, saurais-tu les ramasser, les entortiller ou bien les nouer? Mes oreilles tombent-elles, saurais-tu les ramasser, les jeter par-dessus l'épaule en visière de pompier? Mes oreilles tombent-elles? Pour un oui, il y a des milliards de non. Des milliards de non qu'on dit. On les dit des milliards de fois. On ne dit jamais oui à côté. On est à côté du oui. On ne le voit pas à cause des milliards de non qu'on dit. On a des milliards de fois non pour noyer le oui. Le oui est tout petit dans l'espace des noms. Les noms remplissent l'espace de la bouche, alors que la bouche, elle attend le oui. La bouche attend qu'on lui dise oui, qu'on dise oui au oui des milliards de fois. L'impensable fait penser. L'impensable existe. L'impensable se pense. Il ne demande que ça, c'est sa fonction. L'impensable appelle à penser.
penser l'impensable et déjà l'impensable est pensable. S'il est pensable, il devient un impensable pensable. Et l'impensable pensable est alors ce qui peut être admis par tous. L'impensable ne demande qu'à être, même au tout début de son existence, même au fond de cet impensable, même au trou du cul de l'impensable, on trouvera toujours au final du pensable. Et donc, il ne faut pas se faire de la bile pour l'impensable. Dès que l'impensable est là, dans nos têtes, il est déjà un impensable pensable en devenir d'être complètement pensé et admis par tous. C'est pour ça qu'il ne faut pas se faire de bile, car tout ce qu'on a cru penser et qui ne nous arriverait pas, c'est justement ce qui nous arrive, car au fond du trou du cul de l'impensable, gît un imposant pensable qui ne demande qu'à fleurir comme une hémorroïde. Papa habite mon trou de balle. Je ne sais pas pourquoi il vient là. Des fois, il n'y vient pas. Il préfère habiter d'autres sphères. Mais parfois, il ne peut plus habiter ailleurs qu'un trou du cul. Et c'est moi qui le choisis. Il ne veut plus m'habiter qu'en trou du cul. Mais c'est lui qui s'habite dans mon trou de balle. Papa est mon trou de balle habité par lui-même, ou c'est moi qui m'habite en trou du cul, dans son trou de balle à lui. J'habite son cul comme une vieille merde, toujours prêt à déguerpir. Ou alors c'est lui qui déguerpit la merde de mon trou de balle, pour que je me voie chier par lui. Mais moi, je chie moi-même de moi. Il peut remballer sa merde dans son trou de balle à lui. Il peut se la refoutre au cul qui pense. Je suce mon propre trou comme je lui aurais léché la face. Car c'est toujours son cul que j'ai en face, malgré moi-même. C'est toujours la face du cul du père en fond que j'ai dans mon trou de balle à moi. On va vivre là. On va vivre là, on va s'écraser là, en douce, on respirera ici, on cueillera là, on foulera telle plante, on ira dans les chemins, on se tassera bien ici, quelque part, dans un endroit, vivre ici, en fermant telle porte, on se souviendra des jours, tous les jours passés ici, tous numérotés, consignés, on agrafera le tout, on enverra ça promener, on balbutiera quelques phrases, ici ou là, histoire de creuser quelque chose, face aux fenêtres, on passera l'été, l'hiver, on ira boire pas loin, on voisinera des autres, on regardera les routes, les monts, on passera son temps à observer, écouter, on mangera aussi, on fera des petits tours dans la forêt, on chassera et on se fera tuer comme tout un chacun, mais on sera toujours là avec le soleil, la pluie, le vent et les saisons entières à rien savoir de quoi que ce soit, de qui que ça vient et comment ça repart jusqu'à se découvrir enfin le son d'une bonne pesée de terre par-dessus nous. Merci beaucoup.